Alors, اليوم on va faire un flan pour bébé. Ça va vous paraître bizarre, mais نديرو un flan pour bébé. الكاس تاع الحليب راني فرغته لهنا باش ما نطولش عليكم ونوري لكم. درت à peu près هاد la quantité تاع la banane راهي لداخل. Un petit suisse هابليك راني فرغته راهو لداخل. علاش؟ باش ناسوري يجمد. Et l'astuce، هاي l'astuce، la maïzena، puisque ال bébé il a le droit ياخد le maïs، alors نديرو une cuillère de maïzena برك. حاجة importante، صفوح، انا صفيتو هكا بصفايه، صفوه، on sait jamais. Une cuillère de maïzena. وهذا le biscuit تاعي à l'huile d'olive، parce que قلنا la banane constipe، نديرو toujours حبسه à l'huile d'olive. وباش نديروها flan بنين، شوفوا كيفاش يتفتت، il suffit برك نحلوه. تلقاو la recette toujours في اليوتيوب. Voilà، donc je vais mixer. لهنا حطيت un verre de lait تاعها، bien sûr une demi banane، une cuillère de maïzena، un petit suisse. Voilà، je reviens، je vais mixer et revenir. Voilà، donc نحطوها تعقد. قلنا la banane، un petit suisse، une cuillère de maïzena، un verre de lait تاع les bébés. Bon، انا درت بهاد ال mini fouet تاع الغوبو، ماشي بال fouet الاخر كبير بزاف par rapport à la casserole، كلش mini. يغطي لكم ال fouet تاعي، يغطي لكم كامل la casserole. Voilà، دوك شوفوها كي تعقد. Voilà، هاي بدات تعقد، pas trop، لازم تكون un peu liquide، c'est pour ça نديرو غير une cuillère. Une cuillère كبيره، je veux dire à ras، ولا تحبوا ديروا une cuillère et demie de café باش تكونوا sûrs بلي ما درتوش بزاف. Voilà، دوك نطفوا لها. Alors نحكموا ال pot تاع ال flan، نديرو في ال fond هذاك البسكوي مفتت. ما تخافوش، هو مفتت très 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 bien déjà. اصلا هو يتفتت هكذا، ما درت له والو، بيدي برك. دوك كي نفرغوا عليه هذاك سخون يشرب. ال flan هذا تقدروا تغارديوه toujours bébé 2 jours maximum، يعني ديروا une petite quantité باش يجيكم entre 2 à 3 goûters maximum. كي ديروا، اذا درتو في هادو، غطو toujours كي يبرد بال papier film. انا اللي حنمدوه لها اليوم ما نحطوش même pas في ال frigidaire، d'accord؟ نخليه هكذا فوق un comptoir يجمد، يقعد لها ماشي سخن العشيه. لي نخليه ل demain ولا نحط له papier film، نحطو في ال frigidaire، mais غدوه الصباح نجبدو باش نعطيو لها العشية يكون يعني normal، je veux dire température ambiante. Voilà، c'est important. Voilà، لازم تفرغوا سخون قبل ما يتجمد لكم. Voilà، toute petite décoration. Une banane et voilà mesdames. Voilà، ها البسكوي من تحت. Un flan pour bébé، صحة les bébés.